Pinini Python Kebra Siarni, Mr. Ranjit Kramsa, Secretary of AISA HC Cum Spokesman, Democratic People and Organization Alliance, Mate Tihek Pen, DPOA, lapen Mr. Bidya Rongpi, President United Farmer Committee, UFC, Cum Chief Convenor of DPOA atum Chelang Fet Pen, Diphu Manja kecheleng atovar along, Jin Fet Chairman Asaihem adim along at humri damlo. Asaihem kangram thektik lapen, ongdung arni pen, sai ka cheklem kle thek pon long si, Karbianglo Autonomous Council atum aphan, Choningri pon. Tongsekot pen, Saihem peklar thura, sai ka cheklem nang aphan, Choningri pon. Hanso tharmit ang ton abe pari atum council pen khang dun si, Jin Fet board pen si, ke nam lapen ke jor asai klem nang ji. Sai ka chuti kia atum aphan, Jin Fet board pen patir pi pon si, 60% subsidy alon pinang ji. Local arat atum hanso tharmit kacho jor kacho lang along ador kelong ji aphan, International market aphan towar silam pinangji. Hanso tharmit pen ka silam pon Ayurvedic medicine factory atum aphan, Jin Fet board chairman pen contact pira jojor cholang atowar tho pinang po. Karbianglong district arlo hanso tharmit pen mix masala ka silam pon factory silam pon serak ji aphan, Jin Fet chairman pen council along proposal ponra isi along ke papas pon ji aphan, Choningri ponang popusi klardak pen pachini pon.